Ginsaan ang Department of Human Settlement and Urban Development nga tatapuson nira ang tanan nga mga nasasalin pa nga proyekto nga pabahay para ang mga biktima sa Super Typhoon Yolanda. So Malacan Disol Secretary Jose Rizalino Azucar or Acuzar, magokompleto na ang National Housing Authority ang nasasalin pa nga 4,702 nga housing units ay laro man Yolanda Permanent Housing Project ha Disyembre yan nga tuig. Hapag kaya na-complete na ang initiahin 53,917 units, tikanghan 58,619 permanent housing naging kikinanglaan hapabahay ay laro miton Yolanda Permanent Housing Project kudin hamaw nga hiyap may kabugusan niya 45,454 units ang ginuukuparan na iton mga benepisyaryo magikitaan niyan mga housing unit, Cool Spring Residences, Riversides, Community Residences, Mount Eagle Village Subdivision, Coconut Grove Village, Dagami Town Village, niyan Pastrana Village Syete, niyan Marabot Village Sites 1 and 2 Hasamar, niyan Colaba Housing Project, dito naman Biliran. Nakapagpatik ang Office of the Vice President o OVP Eastern Visayas hen 15,854 nga individual nga nabuligan ipinaagyan medical nga burial assistance program han nakalabay nga tuig. Mao nga hiyap 13,346 nga benepisyaryo ang nakarawat hen medical assistance kantidad hen 70,000 or 70 million 71,985 ngan 2,508 naman ang nataganin bulig para ang burial assistance sa kantidad nga 12,540,000. Hapag kaya na nagpapadayon ng OVP hapag padangatin bulig nga tuhal mga nakikinanglaan nga pamilya o individual. King kilala nga ginre-respeto han Commission on Election o COMELEC ang tulong nga bago nga temporary restraining orders ika nga Supreme Court kasumpayan pira kandidato para han May 12 national and local election. Mahitungod din ginundangan COMELEC ang pag-imprentahan unom ka milyon nga baluta nga nagkamay-ana yung panibagong nga database ang mga kandidato. Mahumanini, nagtiting naman itong paghimuan mga bagong nga disenyo han 1,667 nga ballot templates Enero 21 or 21. Otro naman naging sisiguro ang COMELEC nga ang mga botante or ang mga botante nga kontrolado ini ang sitwasyon nga mga ayat han komisyon. Yan sisiguro naman han Philippine Army nga pagbabantay han posible daw panhadlok ngan panholga nga himuon hiton mga rebelde nga komunista at rabot nga piniliay. So malaha Philippine Army nagpapabilin nga naka-alerto iton mga sundalo agud babantayan ang posible nga pag-impluwensya hiton mga rebelde kaupo ng panhadlok ha mga komunidad nga ngan pangikil gihapon hiton mga kandidato. Hama naglabay kasi nga piniliay in ginbantayan han kasundaluhan ang ginihimong ekstorsyon han mga rebelde para magkamay-ada in pondo tika nga mga kandidato. Akalo ini, kisigro naman iton pamunuan nga waray na daw kapasidad iton mga rebelde tihatirabot nga pinilay ngan di nagihapon ang mga ini magkarawat suporta ang mga komunidad ngan mga kandidato.